Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Seh ka me paksana kita guna megiken renungen PJJ-nta i bas minggu enda. Tapi sope si enda, mari ras kita lebe rende. I bas Kitab Ende-endenta nomor 118, siendeken kari bait si pemena ras bait si peteluken. Ya, terpuji Tuhan. Sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita lebe ertoto, toto kita. Puji dingen kehamaten si meganjangna Tuhan, ipenangki kami ku Kam i bas jam enda. Sebab ibereken Kam kesempaten man kami pe, lako ras-ras muat bagin guna megiken renungen PJJ enda. Baik kami i bas rumah kami sekalak-sekalak, ntah i japa pe kami ringan, dingen pengarapen kami i bas keleng atendu, renungen enda kari banci ibegiken kami, dingen ngasup kami ngantusisa, ras ipengasupndu ka pe kami kari makekenca i bas kegeluhen kami. E maka Bapa, ngerana Kam man kami Tuhan erkelangken kemahenndu, sebab i bas Yesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, i bas Kata Dibata sekalenda, i ja temanta e me kerina ringring lit gunana, enda ipalasi ku bas Roma 12 ayat 4 seh 8. Iogeken kami guna kita kerina bagenda nina Kata Dibata. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe Amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka, sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, arus e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, arus ibahanna e alu ukur meriah. Seh jenda kata enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, sapa kami lebe kam kerina orang tua kami Saitun, apai pe kam labo erdobah, i ja pe kam ringan, toto kami tetap sehat mejuah-juah, panjang umurndu, tetap ipegegehi Tuhan i bas kerina kecibal geluhndu. Bage pe senina ras turang kami Mamre ras Moria, anak kami Permata KKR, la lupa pe teman kami serayan Tuhan, Pandita, Pertua Diaken Emeritus Norana ras kerina. Salom mejuah-juah, terpuji Tuhan arah kerina kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas minggu enda, alu sengaja lebe ibabai kami kita guna ngerenungken PJJ-nta enda, ikawitken kami i bas kebaktin minggunta. I bas wari Minggu enda ndai, me bage. I bas wari Minggu tanggal 23 Mei 2021, e me Minggu Pentakosta, enggo isehken khotbah man banta sendalanen ras tema. Adi runggun GBKP Polonia minggu ndai e me i bas bahasa Indonesia, e maka tema ibahan kami e me Roh Kebenaran. Ya, erpalasken Johanes 16 ayat 13 dalam bahasa Indonesia. Adi bas bahasa Karo ikatakenna kesah si naksiken kebenaren. E bage, enggo sibegiken. Janah kenca dung si e pe i bas paksa si ndai ilakoken ka pe lakon persadan si badia nutup pekan doa. Enggo ka kita 10 wari ertoto, ya, 3 wari pra pekan doa, 7 wari pekan doa silakoken. Janah erpalasken Johanes 16 ayat 4b seh 15, e teks khotbahta i bas minggu ndai. Isingetken man banta maka hasil dari roh kebenaran itu, ntah pe kesah si naksiken kebenaran e si lit bas kita, si enggo sialoken e, dikatakan dalam catatan Alkitab yang pertama, roh kebenaran itu yang akan memimpin kita ke dalam seluruh kebenaran dalam kehidupan. E maka pengarapenta, enggo sibegiken Kata Dibata minggu ndai, perjuangenta, perayakenta adalah tetap nggeluh i bas kebenaran. Si peduaken, roh kebenaran itu akan memberitakan kepada kita hal-hal yang akan datang. Wah, ini yang luar biasa juga. Ya, kerna kai si nandangi reh enda tek kita kesah kebenaran e kari ngingetken kita. Mungkin tah la langsung kal kari katakenna mekin. Tanggal senda, wari senda kari bage jadina, mungkin tah la bage. Tapi ibereken kesah kebenaran si bas kita, roh kebenaran yang ada dalam kita itu yang membuat kita waspada, metenget. Dan yang ketiga, roh kebenaran itu akan memberitakan kepada kita apa yang diterimanya. Si nialoken kita. Mage, i bas Dibata nari, i tengah-tengah kegeluhenta. Apai pe labo erndobah. E maka erkiteken si e perpulungen si kelengi Tuhan, isingetken kami man banta kerina bahwa Pentakosta 2021 enda mereken perenungen man banta bahwa kesah si naksiken kebenaren e atau Roh kebenaran itu lit kepeken i bas kita selaku anak-anakNa. Roh kebenaran itu ada di dalam diri kita. E maka selaku anak-anak Tuhan, baik kami bage pe kam kerina kita i bas kegeluhenta, si enggo ndatken pengajaren enda ndai. Kedungenna si dat pe sada prinsip kegeluhen. Ya, sehubungan dengan kebaktian minggu kita yang sudah kita terima minggu tadi. Kita mendapatkan satu prinsip hidup sebagaimana dikatakan oleh Martin Luther. Dia katakan demikian. Orang yang karena imannya dibenarkan oleh Allah, dia yang mengerjakan perbuatan yang benar. Sebagaimana bukan buah yang baik yang menjadikan pohonnya baik, tetapi pohon yang baik menghasilkan buah yang baik. Jadi jelas sekali nari mege-ogeken kami man banta. Orang yang karena imannya dibenarkan oleh Allah, karena Roh kebenaran itu ada dalam diri kita, dia yang mengerjakan perbuatan yang benar. Jadi Roh kebenaran itu yang membuat kita mengerjakan perbuatan yang benar juga. Sebagaimana bukan buah yang baik yang menjadikan pohonnya baik. Labo hasilna lebe. Tetapi pohon yang baik itulah yang menghasilkan buah yang baik. Ya. Nah, pohon yang baik e kap Roh kebenaran e me bage. Nah, e maka renungen PJJ-nta i bas minggu enda ngajuk kita kerina dingen ngajarken kita gelah ola min kendur. Ola min surut kita i bas kerina keadaan kegeluhenta. Tapi kedungenna banci min kita ngidah dalan si arus sidalani selaku kalak si enggo ngendesken kulanta man Dibata selaku persembahan si nggeluh. Ya. Janah perukurenta pe tetap ipelimbarui Dibata. Karena pekerjaan Roh kebenaran itu ada dalam diri kita. E maka kerina kita ipelimbarui Dibata. E maka la siakap ganjangen kita asangken kalak si deban. Kita tidak menyombongkan diri. La kita siakap ganjangen kita asangken patutna. Kita sadar akan siapa kita. Ras pe i tengah-tengah kegeluhenta rembang tengah pengukurinta kerna dirinta ras kalak si deban si lit i bas kegeluhenta. Artinya kita bersikap adil, kita tidak merasa diri paling hebat. Tapi kita selalu rindu untuk belajar memperbaharui kehidupan. Ya, uga kita i tengah-tengah kegeluhenta i bas kalak si lit kekurangenna pe. Si lit perbahanenna la mehuli pe bagi Jesus e min kita. Manusia pada waktu itu yang sebenarnya menjadi alasan Yesus untuk mau mati di kayu salib. Bukan karena kebenaran manusia. Tapi Yesus sisalibken, bage min sekalenda pe kita. Karena Roh kebenaran itu ada pada kita, membuat kita akhirnya menyadari bahwa kita rembang tengah pengukurinta, baik kerna dirinta bage pe kerna kalak si deban. Janah perpulungen si kelengi Tuhan, i bas palas kemeteruken ukur e, sigejapken dingen siidah pe bahwa i bas kulanta si sada enda pe melala kepeken ringringna. Dan melalui suratnya ini sebenarnya Paulus bukan mau membeda-bedakan beda telinga, hidung, mata, dan sebagainya. Lang. Tapi dia mau mengedepankan soal kinirsadan. Ya, soal kebersatuan semua kula, bagian-bagian i bas kulanta. Gelah erlajar kita jenari, dungna banci siidah bahwa erbage-bage kecibal kegeluhenta. Ya. Tapi kepeken i bas erbage-bage kecibal kegeluhenta ndai, tetap lit Tuhan hadir, e me arah Roh kebenaren e pe si i bas dirinta, seh maka sigejapken. Kerina ringring i bas kulanta enda lit kepeken gunana. I bas konteks kinirsadan ras kalak si deban i tengah-tengah perpulungen, la lit sada pe kalak si deban si la erguna i bas kegeluhenta. Seh maka si niarapken kita perpulungen si kelengi Tuhan, dengan pertolongan Roh Kudus itu, dengan pertolongan Roh kebenaran itu, akhirnya kita bisa melihat kelebihan orang lain, kita bisa mencari bagaimana supaya bersatu dengan orang lain. Bahkan i bas kalak si deban pe siidah lit kehadiran Tuhan i je. Bali min ras ende-endenta si ngatakenca, "Kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan." Ya. Kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Ini begitu. Itu yang kita harapkan. Saya mau ngambil satu gambar karikatur, sada contoh enda, me bage, banci si pepayo. Puji Tuhan, mudah-mudahan banci enda jelas man banta, me bage. Si ateku nuduhkenca, em sada gambaren, ya. Adi biasana enda megati kam pe si ban semacam sada gambar karikatur kerna Yesus i bas kegeluhenta, me bage. Tapi ini adalah gambar, ya, gambar karikatur. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari si pepayo. Ya, enda luar biasa enda si erbahanca enda mike. I jenda, adi si pepayo alu mehuli, sentabi bas enda. Ini ada dua malaikat. Ya, ada dua malaikat yang menghembuskan terompet. Ya, enda terompetna. Tapi enda jadi gambaran alis me bage. Enda pe malaikat meritaken man enda permakan i mbal-mbal. Kerna kai? Kerna ketubuhen Yesus. Enda ciken Jusup, ya. Enda Jusup ras Maria, enda bayi Yesus, enda rubia-rubia, enda karang asuh-asuhen. I bas paksana, i bas perdalanen Yesus ndai, Via Dolorosa ndai, dungna Yesus mate bas kayu persilang, e maka ikuburken. Adi banci si pepayo tole, ya, saya lebih dekatkan lagi. Di sini ada gambar salib, ya, i bas batang hidung nenda, gambar salib kecil yang menggambarkan tentang kebangkitan Yesus. Ya. Siate kami nuduhkenca arah gambar enda, bage-bage min kita. Arah ayo Tuhan Yesus enda ndai igambarken pelukis enda. Uga ayo e kin pe ncidahken bahwa kehadiran Tuhan itu ada di sana. Roh kebenaran itu ada di sana. Roh Kudus itu ada di sana. Dan juga akhirnya kita semakin rasakan. Ndai lit je gambar, kai malaikat, maka lit je Yesus disalibkan, ada lobang kubur Yesus, itu yang kita saksikan dengan mata kita. Lalu di mulut tadi dengan kumis semuanya tadi diperlihatkan tentang di situlah Yesus itu lahir. Dari mulut kitalah melahirkan semua yang baik, umpamana ras si debanna. Si tentuna enda ngingetken kita jadi sada gambaren i bas kegeluhenta dalam rangka menjaga kebersamanta, menjaga supaya kita bersinergi satu dengan yang lain, tidak menyombongkan diri. Proses cerita tentang kelahiran itu sampai dia disalibkan, adi bas gambaren si tuduhken kami ndai, adi buang babah saja la nyambung. Adi buang igung saja la nyambung. Tapi harus lengkap. Bagem perpulungen si kelengi Tuhan. Labo aku si sadar bahanca maka perpulungen e hebat, bagelah min si turah i bas kita. Tapi erkiteken lit kebersamanta. Lit pandita, lit pertua diaken, lit emeritus, lit Saitun, lit Mamre, lit Moria, lit Permata, lit KKR. Dan pengurus-pengurus si debanna. Ya, si tentuna bicara si sehken, seh pengurus PJJ, seh pengurus kategorial. Ada 10 kekuatan yang luar biasa. Ya, si banci sipakaiken kita yang bisa bersinergi dalam rangka kebersamaan guna nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata, ya. Nah, bage pe perpulungen si kelengi Tuhan. Tole ikataken Paulus maka amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Nah, ini kita lihat bahwa, ya, kita garis bawah di sana. Sada nge kita, tapi bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. Ini, semua kita dipersatukan. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipepayo, siperjelas tuhu-tuhu bahwa si mpersadaken kita e, e me Kristus. Labo pandita si mpersadaken kam, labo pertua diaken si mpersadaken kam, labo kita sebagai perpulungen si mpersadaken kita kerina, tapi Kristus si mpersadaken kita. Guna kai? Gelah kerina kengasupen-kengasupen si pelain-lain e, apakah itu juga kita sebut dengan talenta-talenta yang ada pada kita, si enggo ibereken Dibata man bandu, man bangku, uga kita makekenca rikutken lias atena, berdasarkan kasih karunia-Nya, supaya kemuliaan nama Tuhan itu semakin kita beritakan i bas kegeluhenta mike. E maka rikutken ayat 6 seh 8 i bas pengogenta ndai isingetken man banta, kuga guna ringring kula ni Kristus e i bas kegeluhenta. Bagaimana, apa fungsinya, kai gunana ringring si lit i bas kita enda, terutama dalam rangka kinirsadanta. Ndai si pepayo me bage, nina si pertama. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, sidalankenlah e sue ras ajaren kiniteken. Berarti lit i bas kita guna banci ernubuat. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak si deban, sisampatilah ia. Mungkin kam adalah orang yang dipilih Tuhan untuk menjadi sinampati. Sampatilah ia. Tentu alu meriah ukur. Si peteluken, adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna ngajar, ngajarlah kita. Sisadari kerna si e mike. Si peempatken, adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna mpetetap ukur kalak, silakokenlah si e. Hadirlah kita untuk membuat orang lain semakin dikuatkan. Reh tetapna ukurna i bas kerina kondisina. Ya, ola kita pelit guna berbagi dalam rangka si erbanca kalak megegeh, erbanca kalak kuat i bas kegeluhenna. Tole ka kataken Paulus pe ndai, kalak si ngasup mere man kalak si deban, e arus iberekenna e alu ukur menahang. Jadi jangan merasa terbeban, tapi merasa sukacita. Kenapa? Karena kita diberikan berkat yang berlebih oleh Tuhan. Dan itu kita bagikan juga bagi orang lain. Ya, begitu. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, arus ibahanna e alu ukur meriah. Jadi pemimpin si tutus erdahin, ncidahken perkuah ate man kalak si deban alu ukur meriah. Nah, ini luar biasanya. Nah, inilah semua yang dipersatukan oleh Tuhan. Em gunana ringring i bas kegeluhenta. Em gunana aku, kam, kita kerina i tengah-tengah perpulungenta. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, i bas erbage-bage guna ringring si lit i bas kita e, sipakelah alu ngasamken roh kebenaran itu, mengandalkan Roh Kudus itu, maka banci kita mperani kinirsadan, mperani kedamen geluh, bage pe mperani gelah reh teremna kalak si mindo lako iperidiken i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Siete kami mereken gambaren bagenda. Adi nai bas padan si ndekah Perjanjian Lama, makna Pentakosta itu adalah pesta panen gandum pertama. Ya, setelah sampai di tanah Kanaan. Adi bas padan si mbaru, Pentakosta itu adalah pesta panen. Ada 3.000 jiwa si iperidiken Petrus, mindo guna iperidiken Petrus kenca idemi Kesah Si Badia. E maka Pentakosta 2021 enda i bas gerejanta GBKP enda, khususna Polonia enda, si iperani kita e me mbangun dingen maba kegeluhen ras kejuah-juahen man sekelewetta, terutama i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Itu yang perlu. Makna Pentakosta 2021 ini adalah bagaimana kita membangun dan membawa damai sejahtera, ya, membawa kehidupan dan membawa damai sejahtera nandangi sekitarta, lingkungan kita. I tengah-tengah perpulungenta, i tengah-tengah sangkep geluhta ras kalak si deban, itu yang harus kita lakukan. Jangan menghindar dari tugas dan tanggung jawab kita dalam rangka Pentakosta itu, tapi mari keluar dari semua yang membuat kita terkungkung, supaya damai sejahtera, kegeluhen e banci sibagiken nandangi kalak si deban. Terpuji Tuhan arah kataNa, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana. Tapi tek kami Kam terus ngerana guna nuriken antusen si lebe mehuli. antusen si lebih payo man kami kerina arah kataNdu enda. Termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto, dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. E maka perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, rende me kita i bas ende-endenta nomor 245, enda sekaligus sebagai ende-enden persembahen, ya. O Kesah Si Badia, pegara min apiNdu bas pusuh kami kerina si enggo dat pendilonNdu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petatap ukur kami, ngaloken pendilon. SuruhNdu kami kerina, pesah ku tampuh doni, kataNdu si meherga, gelah Kam ermulia. Ya, si jenda kap kami, enda me sebagai ende-enden guna kita mpepulung persembahenta, sekaligus pe sebagai ende-enden penutup i bas paksa enda. E maka, sope situtup, mari ras kita lebe ertoto kerna doa syafaat, iumputi pe kari ku bas pertoton Tuhan si lakoken kita sendah. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam Tuhan, sebab i bas lias ras keleng ateNdu, renungen PJJ kami sendah enggo ialoken kami. Pasu-pasu kami kerina Bapa. Baik kami kemahenNdu pandita-pandita kerina, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe ras nora-nora ras kami kerinana Bapa, keleng ateNdulah lit i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu usaha pencarin pendahin kami, terlebih pe pasu-pasuNdu pelayanen-pelayanen kami, guna ngasup kami mereken si mehulina man baNdu. Pasu-pasu pe Bapa orang tua kami Saitun, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata KKR, i bas kepkepen GBKP Runggun Polon enda khususna. Tuhan, usaha pencarinna pe pasu-pasuNdu. Sekolah ntah pe studi anak-anak kami pe pasu-pasuNdu. Kegeluhen jabu-jabuna pe pasu-pasuNdu. Anak-anak kami si enggo metunggung ndatken temanna nggeluh pe pasu-pasuNdu. Jabu-jabu perpulungenNdu si langa ndatken tuah pe pasu-pasuNdu. Anak-anak kami bas kerina cita-citana, terlebih persiapen-persiapenna, guna memasuki sekolah yang baru, apakah ku tingkat SD, SMP, SMA, bage pe perguruan tinggi, termasuk pe mungkin pendahin. Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Keleng ateNdulah ibereken Kam i bas kami kerina. Bagem dage Bapa, i bas keriahen ukur kami pagi ntah ku doni enda, ilaporken kami me persembahen kami enda. Pasu-pasu gerejaNdu makekenca bagi si ngena ateNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu pe si lit denga ka i bas kami. Keleng ateNdulah nggeluh i bas diri kami. Dage bujur Bapa, aloken Kam toto sembah kami. Sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, GelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari senda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bage me kap kami sekalenda, Salom, mejuah-juah man banta kerina, toto kami tetap kita lit i bas keleng ate Tuhan. Shalom.